Hola, ¿qué tal? Bueno, en este vídeo vamos a ver cómo crear una contraseña para el inicio de sesión de Windows. Pues si quieres controlar a alguien o que no te entre nadie en tu permiso, pues creas esta contraseña, la que veis aquí. Pues es una contraseña que es solo personal tuya, pues ya está. No hay más que hablar. Vamos a ello, te voy a explicar, pero primero dale like al vídeo y suscríbete porque te voy a ayudar seguro a hacer esto. Así que vamos a ello. Vale, pues ya estamos aquí en nuestro Windows y aquí lo único que tenemos que hacer es venir a inicio. Si tenemos en inglés, le damos a settings, ¿vale? Lo escribimos así, settings. Pero como no tenemos en inglés, está en castellano, vamos a poner configuración. Configuración, aquí. Y en la primera opción, ¿vale? Nos tiene que salir este menú de aquí. Aquí venimos a la parte izquierda donde dice cuentas. Cuentas, usuarios. Bueno, aquí estoy yo. Tengo 386 puntos. Que soy un experto aquí en Windows, ¿eh? Y aquí le tenemos que dar donde dice opciones de inicio de sesión, ¿no? Pues eso es lo que queremos hacer. Y aquí formas de iniciar sesión, reconocimiento facial, no, huellas digitales tampoco. PIN, puedes poner un PIN o una contraseña, lo que más te apetezca. Así que contraseña, clicamos ahí. Usar una contraseña para iniciar Windows en las aplicaciones y servicios. Sí, agregar. Vale. Nueva contraseña, cual quieres que sea. La ponemos, confirmamos. Indicio de contraseña. Pues una pista para, por si se te olvida, ¿no? Pues dirías, ¿qué? No me acuerdo qué puse. Pues pones una pista que tú solo entiendas, ¿vale? Y ya, pues eso te ayudaría. Vamos a siguiente. Crear una contraseña. La próxima vez que inicie sesión, usa la nueva contraseña, ¿vale? Porque hasta ahora no he tenido. Le voy a finalizar. Y ahora sí que tengo ya la contraseña. Pues nada, ahora ya solo puedo usar mi PC yo. Lo siento por los demás que querían usar, pero no, ya ahora solo yo. Muchas gracias por ver el vídeo, dale like si te ha gustado, si te ha servido, suscríbete y nos vemos en la siguiente. Adiós.